Bankada Fretilin lamenta funsionáriu balun la iha direitu simu saláriu désimu terseiru. Deputadu sira husi bankada Fretilin husu ba instituisaun públiku tantu privadu atu labele viola funsionáriu sira-nia direitu ba saláriu désimu terseiru, tanba tuir informasaun ne'ebé sira simu, funsionáriu balun ne'ebé servisu iha instituisaun públiku la hetan saláriu adisionál ne'e, no mós balu simu la kompletu. Deputadu sira husi bankada Fretilin ne'e mós lamenta ne'e, tanba koitadu liu. Ita iha nivel nasionál balu hetan ne'e osan barak liu, depois ema sira nivel be servidór sira be iha nivel zona rurais ba remota, hanesan funsionáriu sira be ne'e hetan fali hanesan 60 dólar, 80 dólar, ko'a osan maka'as liu ne'e. La iha justifikasaun ida klaru. Balu dehan tanba sira-nia osan planu maka la konsege, tanba ko'a tiha, dehan Ministériu Finansas mak ko'a tiha. Balu dehan be ami-nia osan ne'e be, prontu dun malu de'it. Dun malu be halo ezersísiu, halo sá, transferénsia tuir sá, para atu halo kobertura, balu la hetan tan. Ne'ebé ami hein katak ba ohin ne'e, agora tinan agora ohin dia 7. Hein katak be molok fulan hotu ba ema nia direitu ne'e fó fali. Ita labele halimar fali ho ema nia direitu ne'e. Ita nivel membru governu, parlamentu, órgaun sira hetan tiha, depois ema sira be servidór sira nivel be munisípiu, postu, atau aldeia sira-ne'e la hetan. Ne'ebé ha'u-nia aspirasaun ida-ne'e, ha'u mós hato'o fali governu tenke buka solusaun ba sira-nia nesesidade. Iha fatin hanesan, deputada Helena Martins mós lamenta ho kestaun ne'e no husu atu governu rezolve hodi halo pagamentu ba funsionáriu sira ne'ebé la hetan direitu ba saláriu désimu terseiru ne'e. Tuir loloos, ema nia désimu terseiru mês ne'e, kuandu Konsellu de Ministru fó sai ona, ne'e signifika katak osan iha mak fó sai, loos ka lae? Ne'e ema nia direitu tenke fó. Karik mak ko'a, fila fali ba sira, para sira tenke bá kontesta iha Rekursus Umanus, iha Ministériu Finansas, iha Finansas Ministériu ida-idak, tanba ita haree ba Ministériu ida-idak la hanesan. Balun ko'a fali ema fó de'it ema nia 40 dólar, balun dehan 80 dólar. Ida-ne'e mak akontese. Ne'e la'ós ministériu ida de'it mak ne'e. Piór liután ida be Seguransa Sivíl, entaun la iha fali osan. Sira promete ministru rasik, ita akompaña iha média, ita-boot sira rasik mak bá halo mediasaun ba nia, nia rasik nia. Ita sei rezolve, imi ita tuir ha'u, ne'e la'ós ó-nia privadu. Ne'e Estadu nian, ó tenke ko'alia buat ne'ebé loos iha públiku. La'ós fali, mai fali bolu fali ba hariis-fatin ka ba iha kuak klaran ida-ne'e mak ó atu kombina. La'ós hanesan ne'e ida. Estadu jere Estadu ne'e ho ó-nia profisionalidade ne'ebé iha, ho ó-nia sentidu ne'ebé iha para ema bele fiar. Maibé kuaze ida-ne'e akontese. Barak liu ne'ebé kala atu selu fali ba kazuais sira ne'ebé sira hapara ka, tanba promesa ne'ebé sira fó ba be ema ne'e, ema dehan uluk, ó tenke bá be buka votus ba ha'u be, ha'u tenke mai tuur, entaun ó tenke selu ema liuhusi ó-nia mangoña sira hanesan ne'e, ne'e la di'ak ida-ne'e mak ita luta kontra nafatin injustisa ida ne'ebé ida-ne'e la di'ak. Fó hanoin fali katak governu liuhusi Konsellu Ministru iha loron 3 fulan Dezembru tinan 2025 aprova ona pagamentu estraordináriu saláriu adisionál fulan ida nian ka saláriu désimu terseiru ba funsionáriu no ajente sira iha administrasaun públika. Luciano Amaral, Agostinho da Costa, GMN.